stuff. Zerpflücken möcht ich aa net alles, gell? Net, dass die Ästhetik flöten geht. Hammer Sandstein do drin? Schon, gell? Der Bedrock. Do raus. Do ward noch Canyon Floor. Oh, schon, die so. Die kommt gut. Pass auf, was spricht dann? 163. Pass auf. Sandstein. Also, wart einmal, wo der Canyon Stone? Der Sandstein. Wo is er? Dürfte für e kurze Zeit halten, gell? Ja gut, raus do. Unten sinkt die Kunde. Und drunter kommt der Rudin Canyon Stone. Den brauch ich allerdings net. Da Canyon Stone. Und dann nimm ich noch, oh Gott, schun, mein Nest. Bissel Canyon Floor, gell? Schun bestimmt net. Wie schaut aus auf der Map? Fallt des auf? Net, oder? Ja, pass auf, 310. Ja gut, nimm es aa mit, wenn's schun do hängt. Freunde, ich bin grad auf der Durchreise. Aber schnell weg, bevor mich die Gringos da erwischen. Oh Gott, das ganze Gesindel auf der Baustelle. Ja, du Arsch, ey. Ja, schaut's mal, der Canyon Floor, der zieht so, gell? Die ganze Viecherzeug. Ja, pass auf. Der Sandstein. Ja, Mann, wer geht denn da um mich? Scheiße, schön. Bitte. Bis daher. Hätt ich gemeint, ich muss noch 5 Kilometer um mich rum. Aber er sagt, bis daher. Das Blöde is, der Dreck muss auch noch weg, schön. Scheiße. Oh Gott. Was haben wir? Was haben wir hier? Das is Hirn. Flipp ich aus. Meine Baustelle, meine Regeln. Ich sollte vielleicht erst einmal in den Bodden reinzimmern gehen. Oben drauf bauen is eine schlechte Idee. So geht die Grube wieder nicht aus. Ja, pass auf. Da möcht ich Holz haben. Aber Holz gibt's doch keins. Sandstein steht auf dem Programm. Was is denn da? Ein Teppich. So. Da möcht er Holz, er pennt. Ja, wenn der da schlaft, dann grab ich da hinten rundum. Tät ich sagen. Ich muss allerdings, wart einmal. Ganz runner gehen. Sandstein. Und? Das passt nicht. Aber ich will ihm nicht. Ja gut, ich grab einmal da um, gell. Ich mein, wenn ich irgendwann dann geh. Ja, pass auf, da wird die Lage besser, gell? Das Gute is, der Sand losst sich leicht abbauen. Oh, schau das an. Jetzt müsst man eigentlich gleich mal ran sein, oder? Leute, bis da her. Da wieder um mich. Oh Gott. Dieses Hirn, geh da. Die Hucken haut er schon voll. Club of Go. Ja gut, nimm mit. Warum net, gell? Ja, pass auf. Da wieder um mich. Durch den nackten Fels. Ja, pass auf, da können wir wieder rausgehen. Da geht's wieder munter rein. Ja, Leute, ich glaub, da hab ich mir wieder was vorgenommen. Kann eine Weile dauern, bis die Westernstadt steht. Jetzt müsst ich gleich wieder am Brand sein, oder? Schaut mal. Oh, schau das an. Das möcht er noch wegkommen. Scheiße. Ja, wart einmal, da sind wir schon. Der Rand. Ja gut, den Rest pflück ich später runter. Aha, Tageslicht. Ja, wart einmal, den Ball wollt ich drin lassen. Net, dass drunter wieder alles hohl is, wie meistens. Scheiße, Mann. Kein Ende in Sicht, du. Ich komm doch net raus. Ich grab wie ein Wahnsinniger. So, wo san mer denn? Do vorne. Ach so, hammer's eh gleich. Zumindest für die ohne Reige. Oh Gott. Das is Gsindel. Kein Problem, her damit. Treib ich em schon aus. Der blöden Sau. Ja, pass auf, jetzt hab ich emol rundum gerum. Do möcht ich widder Sandstein. Was möcht ich dann do? Stroh. Das aa noch. Etwas Stroh. Dabei hab ich's net, gell? Pass auf. Her mit dem Sauger. Und weg damit. Mit de Holzslabs. Du, so, wie schaut's aus mit dem Platz? Hammer noch einen? Schon, geht schon noch. Ja, pass auf, wie schaut's denn aus? Na ja. Im Moment noch beschissen, gell? Könnte man eigentlich, wart einmal. Meine Kistel. Da pack ich mal meinen Müll rein. Sandsorgen hab ich dann keine mehr. Du, sag mal, darf ich bitten, ne? Scheiße. Ich glaub, ich verzieh mich. Aber schnell weg da. Ich bräuchte ein neues Küchenmesser. Das andere is mir flöten gegangen. Du, wie schaut's denn aus da rum in der Waffenkammer? Medieval Sword. Wird das besser? Schaden 70. Gleich doch schön. Ja gut, nimm das da.